Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond. Ala sma san de, mi e bari un alamala wan bigi odi te tapu a sonde bakana disi. Tide na 6 mei 2018, mensen. Mi nen na Gino Vient. Èn mi e bari un alamala wan bigi odi. Ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana e bari odi gi iniwan konfo san de a lontu, iniwan konfo fu un alamala san de a lontu. San arki tide a program A Konfo na wi sani. Radio, tapu Radio Gwe a Konfo, tapu YouTube, anga tapu Facebook. Mensen tapu Facebook, odi, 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 YouTube, odi, odi, baya. Disi na a program A Konfo na wi sani. Tide wi abi en abra sidon konfo, san na wan sidon konfo, èn wi abi en pikinso abra bakru a tyiman, mensen, tide, bika sama aksi mi fu taki abra tori. Mensen, mi wani feliciteer ala sma san abi a bigi friyari, den dei san pasa anga tide. Mi e feliciteer unu anga bigi dei, mi sabi dati un podo, un nyan, un dringi, un dansi of san un du, of un sidon a oso gewoon. Mi e feliciteer wan sisa fu mi san abi wan friyari so, Frida. Sisa, mi e feliciteer yu dyaso, èn mi e taigi yu taki vele jaren na deze. Dati na a sisa Hille Karek, mensen. Mensen, dan mi wani kondoleri ala sma san ben abi dede, san tyari den lobiwan go a sabana. Mi wani kondoleri un alamala èn veel sterkte, veel sterkte toe. Èn mi e taki ala sma san de a at'oso, san de a oso e siki, un kon mindri un lobiwan hesi, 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 meki den kon brasa a bosi unu baka mindri un alamala. Leki fa mi taki, tide wi o taki abra sidon konfo nanga a tyiman Eva, mensen. Maar mi wani taigi un alamala, mi breiti fa un alamala san e arki mi, san e tyari boskopu go fara, taki un brasa na konfo fu unu, bika na un konfo, a no wan sma konfo, na un geestelijke sani san wi abi, san na Tata Kedyaman seni kon gi unu. Èn mi wani taigi unu, un no lon gi en, un no syen gi en. Brada nanga sisa. Brada nanga sisa, mi wani taigi unu taki tide a program disi o de wan moi program. Èn ala leisi na moi program, mensen. Wi e taki anda na grantangi di a gi mi a krakti, a koni fu kon sidon tide fu taki a tori disi. Èn mensen, san mi wani taigi un baka, un no syen san un abi. Un no lon gi en. Want te yu lon gi san yu abi, dan yu prakseri. Den pikin fu yu san e kon a baka anga den grangranpikin san e kon a baka, den o sidon ini a sem sani san yu sidon tide. Efu yu abi wan problema, mensen, mi o taigi unu, lusu en. Iniwan problema abi en lusu. Èn a lusu san iniwan problema abi, a e kmopo fu yusrefi. Na a bribi yu san yu mus abi ini konfo. Na a bribi san yu abi, yu mus abi ini yusrefi. Na a arki san yu mus arki yusrefi. Bika dati na yu. Mensen, mi wani taki wan sani san mi ben taki verleden, mi wani herhaal en baka gi unu taki, yu na yu eigi gado. Yu na yu eigi gado, yu e meki, yu e broko, yu e du san yu wani. No wan sma no kan taigi yu san yu wani du, san yu mus du. No wan sma no taigi yu taki yu kan go nyan, yu kan go dringi, yu kan du so, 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 yu kan go wroko, yu kan go studeri, ala so sani. Na yusrefi e du en. Efu yu go fufuru, yu go kiri sama, na yusrefi, na yu gado du en. Bika yu na yu eigi gado. Èn no wan sma na no wan sma basi. Yu na yu eigi basi, no kari no wan sma basi. No wan obiaman yu no mus kari basi, no wan obia-uma yu no mus kari basi, bika dan a no yu basi. Dan a den eigi basi, èn yu na yu eigi basi. Èn yu taki dati altijd, mi na mi basi, mi na wan gangaman, mi na wan ganga-uma. No meki sama taigi yu taki yu mus kari den basi. No, no, brada nanga sisa, mi o taigi yu wan sani disi. Un no du en, un no mus broko saka yu konfo, no broko saka yu basi. Yu mori basi altijd a loktu, èn yu altijd de a loktu. Yu no mus saka yusrefi gi no wan sma. Te yu e waka anga wan bonuman, yu no frede taki anga bonuman, yu no mus si a man leki wan gado. Winsi a man na wan gado, ma a man na wan gado fu ensrefi, ma yu na wan gado fu yusrefi tu. A so yu mus si en. Mensen, a dati mi wani taigi unu, a dati mi wani gi unu tide tapu a dei disi. Mensen, dan wi o go direct straight na a program tori san wi o taki tide. Sidon konfo anga sidon obia. San na sidon, mensen? Mensen, a wortu sidon. Toch, bifo mi go, mi e bari un odi tapu Facebook, un alamala brada nanga sisa, anga tapu Radio Gwe a Konfo, anga tapu YouTube, mi e bari un wan bigi odi. Mensen, a wortu sidon, mi o taigi un, a wroko sidon na libisama meki en fu soso, fu poti wan sani na sama ede. Ma mi o anhali wan sani dyaso, yu no abi sidon konfo, yu no abi sidon obia. A sani dati no de. Na wan wroko san wan sma meki, san wan sma wani poti wan fasi fa wan konfo de of fa wan obia de. Mensen, luku mi o taigi yu wan sani. Ini wan obia a obia, ini wan konfo a konfo, ini wan tyiman a tyiman, ini wan kaba a kaba. Toch, san a de. Maar te den man e taki sidon obia, bika na sidon obia den e taki, den no e taki sidon konfo, a sani na sidon obia den bedoel. Te den man e taki a sani na dati, na a de so, na wan uma of wan manu san sidon a bangi. A sidon a bangi na en fasi. Èn a no trobi san pe a de, of efu a de na en dofo, of a de na en kampu oso, winsi pe a de tapu a grontapu, efu a taki obia, a obia fu en doro, efu a kari wan konfo, a konfo doro. Like, fa mi dyaso, mi na so mi de. So na obia fu mi de, konfo mi de. Mi no abi fu du noti, mi no abi fu poti noti na mi sin, mi no abi fu du ala so sani. A man de dape, den man de dape, eenmaal 24 anga mi, ala presi pe mi e go. Da so den man kon, da den man taki a sani disi na wan sidon obia. Amen so. A wan obia. A obia sreka na fasi, poti a bangi na fasi. A obia, a no abi noti, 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 noti san a mus poti na en sani fu bari kon a kondre, bika kon un taki a man no e bari, a man e waka doro gewoon. Leki fa mi e taki, a sa e doro. Toch mensen. Ma a verschil san den man wani tyari anga sidon obia, anga den taa obia, taki na sidon obia san den man e bedoel, na a obia san, leki fa mi dyaso, fa mi dyaso, leki fa mi dya, fa mi dya, mi kan taki wantu wortu, mi kan kari en gewoon. Mi no abi fu kari en, mi du taki wan sani, a e piki mi direct. Ma den tra obia san den man e bedoel, a no sidon obia. Na obia san a man mus go du wan lo sani, dan a man mus kari a obia, dan taa obia kon, dan a obia meki bari, brrr, yu sabi, dan yu taki a tongo, taki bari. Ma a sidon obia, na gewoon a man de. A didon, san den man e du, den man wani tyari verdeling tussen obia, toch, yu abi disi obia, yu abi dati obia. Ma na wan verkeerd sani san den man e du, bika ini wan obia, obia taa seti na a bangi. Taa sreka poti na a bangi. Dan den man e kon bari, den man taki, ya, ma ini obia sreka na a fasi fu en. Dati de trutu. Maar a man na wan obia fu ensrefi, a man e kon na en fasi. A no taki na obia, a no taki a obia fu mi, na a obia fu a man san e bari, te a mus du ala so sani, dan a e bari e waka doro. Omdat na san obia dati sreka. Na san obia dati de. A no taki a sreka, na san obia dati de. Dati a man a si boi fu en, a fu poti disi, poti dati na en sin, dan a waka doro. Ofa, son leisi yu a obia, yu abi fu singi wan singi fosi a obia bari kon. Toch mensen, ma a verschil no de abra anga sidon obia anga tra sortu obia. A no de srefsrefi. Na sama wani poti wan parti ini a tori disi. Un ferstan? No meki sma taigi yu taki yu e kisi wan sidon konfo. A no de. Na parti den man e suku parti den konfo na wan fasi. Sama e meki sani, sama e taki sani, sama e yere sani, ma den no sabi san den e taki. Son obia, te yu waka doro na a man, dan a man sidon, dan kande a man poti en futu tapu batra, of tapu a man e sidon, a man du wan tron sani fu, kon taki a man e poti en futu tapu wan sani, wan sani san a sreka poti, dan a obia e kon. Of son leisi a de so taki a mus seki en futu wan fasi, dan a obia e kon. Son leisi a mus teki wan sani poti en ini anu, dan a obia e kon. Ma a no taki dati a obia dati a no wan sidon obia. A wan sidon obia no de, na meki sama meki. Na a fasi fa wan obia sreka, a sa de. Ini wan obia sreka na en fasi. Ma san de tu so, mensen, un ferstan bun. Yu abi sama san a no obia e bari den koko. Yu abi trawan san meki sweri obia. Den man dati na heri tra sortu, na kon un poti en taki, a no taki na nana, den man dati a no nana tata seni den obia dati gi den sama. Den man go teki sani fu meki obia, fu wroko konfo, ma a no ala sani den man dati man mu du, ma den man e taki ala wroko. Un ferstan? Ma wan man san sidon a bangi, sreka na fa, a man dati na obia, obiaman, a man dati abi moro leki wan konfo, of feifi, moro leki 10 konfo nanga en. Ma a verschil tussen na sweri obia, a man dati, den man dati, den libisama dati, kon poti en, den libisama dati no tyari den ala den konfo disi. San wan obia, san nana tata seni gi en. Èn den man, den obia dati san sreka na fasi, san sidon a bangi na fasi, den man dati e taki iniwan obia tongo. Iniwan obia tongo san bari kon, san wan obia konfo bari kon, na obiaman e ferstan. No wan tongo san de a obia dati, a obiaman dati of a obia uma, no e man taki. Te yu waka doro fesi wan obiaman, dan a man dati, wan obia bari, wan konfo bari, dan a man no man ferstan. Èn yu kan sabi precies a tori dati. Den man dati, den no sidon a bangi na fasi, den no sidon a bangi. Den man dati a no obiaman. Èn yu kan sabi precies, daarom yu mus gi ai, wroko, furu, èn arki tu. Na tori fu a sidon obia san den man e taki, un kan si en leki wan obia san sreka poti a bangi. Den man e kari en sidon obia. Ma no wan verschil no de tussen no wan obia. A verschil no de, a wortu sidon na meki den man meki. A sani dati na wan sani san den man tyari kon na fesi kon poti. Den man, leki fa mi taki, den man wani tyari wan paati kon ini en. Ma a sani dati no de. No wan sidon obia no de. Yu abi obia. Klaar, Kees. Punt uit. Obia, obia. Klaar. Niks no de moro. Un ferstan? Leki fa mi taki, a sa tori de, mensen, efu no, un go du onderzoek. Un go onderzoek, dan un o si taki san den man e taki, èn te yu waka kampu fu kampu, dan yu o si, te yu waka kon na mi, kon koti wan luku, dan yu o si fa mi e koti mi luku. Dan te yu go na wan tra obiaman baka of wan tra obia-uma, dan yu si a obiaman dati of a obia-uma e du en wan heri tra fasi. Efu yu waka go na wan trutu obiaman san sidon a bangi, a wortu sidon konfo mus de sidon a bangi. Yu sidon a bangi, yu teki a sreka na fasi, yu sidon a bangi, a no de sidon konfo, yu sidon a bangi. Dati a san mus de, yu sidon a bangi. Dan leki fa mi taki, te yu kon na mi, mi koti wan luku gi, mi e wroko gi, of mi kon taki kon poti en so, mi koti wan luku gi. Dan a luku san mi koti gi yu toch, san obia fu mi, a no mi, a obia koti gi, anga den konfo, bika o kon tapu a tori dati even anga tori disi, mensen. Mi no e hori noti gi no wan sma. Te mi e taki, mi e taki lala, mi e taki fa a de. Mi no e hori sani gi no wan sma, bika un abi fu sabi fa a mus de. Fa a sani e waka. Dan te, leki fa mi taki, te yu kon na mi, yu o si mi fasi. Dan te yu go na wan tra obia, wan trutu obia san sidon a bangi, dan yu o si a man dati of a uma dati e du en helemaal tra fasi. Want a obia dati, wan trutru obiaman san sidon a bangi, of a uma, den abi den fasi, a obia dati abi en fasi fa e doro. Iniwan fu den. Efu yu go na wan falsi wan, moro furu, yu o si wan lo sani san yu o denki, ai, a man disi de, of a uma disi de tranga. Ma meeste geval na papakas, meeste geval na meki yu denki, yu o man, a man e suku, den sani dati e suku wroko tapu yu ede, dan yu o denki, yu o digidenki, ala so sani. Ma den man dati, Te yu si den man e waka doro a obia fu en, den e waka doro san den abi, san den taki, denki san den abi. Dan yu o si furu san yu no si taki pe te yu waka kon na mi, of yu waka go na wan obia san sidon a bangi. Yu o si wan lo verschillende sani, kenteken de altijd yu o si dati. Den preipreiwan altijd. Èn moro furu den lobi meki bari, den lobi du ala sortu sani. Yu o si den sani dati. Toch mensen. Mensen, te yu waka na wan obiaman toch. Wanwan san sidon a bangi. Un no taki, un no taki. Mensen, a sani sidon puru a un ede, a sani na sidon a bangi, wan obia san sidon a bangi. Toch? Te yu waka go na a man, toch? Dan yu si a man e koti wan luku gi yu. Dan sonten, sonten, te a man e koti a luku, kon mi taki abra mi, kon mi taki abra mi even. Mi no e gafa, ma mi e taki fa a obia fu mi de. Fa den konfo de. Want a so mi de. Mi no e hori sani na baka gi no wan sma. Te yu kon, dan a obia kande doro, son leisi a obia a no e doro, son leisi na a man sa doro, sa si a santa na en fesi, kande a si wan apuku, kande a si a kromanti, kande a si wan tyiman, kande a si wan yorka. Dan na a basi o kon, dan na den man dati sa e doro e waka kon. E kon taki san a si, suma dape. Leki te yu waka kon na mi, wan bakru de, na a bakru fu mi o doro fosi. A basi fu mi no, a basi no kon. A basi o seni a bakru kon, bika a bakru de, a si balata wan bakru dape, dan o kon taki direct, ei, na so wan sani dape. Dan a bakru fu mi e bigin taki. Te a toon dati e bada, efu wan tra sani de moro, dan yu si kande a fodu doro, bika wan fodu de. Efu wan kromanti de, yu o si a kromanti doro. Dan te sani de, moro sani de, dan a konfo taki, o taki luku, san yu e aksi mi, mi no man piki, mi o meki a obia piki, mi o meki a basi, bika a basi abi kande moro sabi, moro a kan go moro fara. San mi e taigi un dyaso, te yu waka go na obiaman, dan yu si a man e taki, dan yu si wan sani nomo e taki. E baga, baga, baga. Te yu taki abra wan apuku, te yu taki wan kromanti, te yu taki wan bakru, na wan sani e kon, e san e taki. Te wan obiaman, yu go na obiaman fu wan obia uma, mensen. Dan a man, kon mi o gi wan gewoon voorbeeld, a moro sani san e lolo. Furu. Efu wan profe yorka, mi o poti en gewoon, mi o kari a disi. Efu wan yorka de tapu a sma, toch mensen. Dan in meeste gevallen, te taki wan, te taki, te profe de tapu sma, of bakru, na yorka bakru de dape. O waka doro de, want den man na vrijpostel. O waka doro. Dan na wan profe o waka miti, a no wan kabra o waka miti a yorka. A wan profe o waka doro, a no a basi san ben de a fesi o waka miti a profe, a meki a yorka. Na a profe yorka o bari kon tapu a man, o kon tapu a man, dan o taigi taki so, so, so. Ma sonten, sonten, efu un sabi bun, efu un sabi te waka presi taki, te yu go na sama, dan yu si den kon, dan den o taigi taki, ei, so wan sani de, so wan sani de. Efu den taki wan bakru de, kon go na kon a taki, ei, wan bakru de nanga yu. Ma sondro, yu sabi, a sani de altijd, wan bevestiging mus altijd de tapu te yu e koti wan luku. A bevestiging mus de bika te yu waka doro na wan sma, dan wan bakru de, mensen, tapu a sma. Kon un taki a no de tapu a sma, dan a lontu. Èn a tide dan a lontu. Dan na a bakru fu yu, efu yu na obiaman of yu na uma, na a bakru fu yu mus waka doro. Taigi a sma, baa, luku san mi si dape, a wan bakru. Dan a bakru e bigin taki, dan a bakru o taigi yu srefi taki, luku fa mi de ya, mi na a bakru. Want a basi, toch, a kan taki bakru de, ma bevestiging mus kon doro taki, ei, taki na san a de, so wan sani de, so wan sani de. Bika na wan bakru wan kan sreka, kan poti wan bakru na fasi, kan sori taki fa yu mus wroko na bakru disi. Bika iniwan bakru, toch, mensen, abi en fasi fu wroko. A no ala bakru yu e go kon go wroko, mensen. Den alamala abi en fasi fa yu e doro, fa yu e benadering. Daarom te den man e taki abra sidon, mi e taki sidon a bangi. Na den sani disi musu fu de ini wan obia san e taki mi sidon a bangi. Efu wan libisma taki en sidon a bangi, dan te wan napuku bari fu a sma, dan a man e sidon, dan a man no man piki na a puku, of kon un taki wan konfo bari, kon un taki a puku, kon un taki wan konfo bari tapu wan sma. Ma dan a konfo bigin taki wan tongo, dan a man no man taki taki suma e taki dape. Dan a man no man taigi a famiri taki luku, na wan kromanti, na wan dyumakama, na wan luwangu, na wan loko bari dape. Wan sidon konfo sa sidon, wan sidon konfo sa sidon a bangi, toch mensen. A man dati e taki, e sabi precies suma dape. Suma e taki dape, sowan konfo e taki dape. A kan taigi precies. A no kan go gagu gagu taki, mi no sabi suma e taki dya, ma mi denki a wan kromanti of mi denki, no. No wan denki no mus denki. Na solanga a libisma bari, a libisma, a konfo bari tapu a libisma, direct na sidon a bangi obia mus taigi den sma taki luku, na sowan sani e bari tapu a sma. Na sowan konfo de e taki dape. Te yu no man taki ala tongo, te yu no abi ala den konfo, dan yu no sabi suma dape. Bika a kan de wan tyiman, a kan de wan apuku, den tu man dati na den man, na den moro koriwan, san kan prei fu wan kromanti, fu wan ingi, fu wan kantasi, fu ala sani den man kan prei yu. Den sani dati e psa te den man si taki yu no sidon a bangi. Ma te yu sidon a bangi, den no man kori yu, den o proberi fu kori yu, ma dan na a obia fu yu anga den bakaman o sori en direct, no, yu no o kori mi. Èn dan te a konfo e taki na tongo, dan na konfo fu na obia, san de na obia, kon taki a wan kromanti. Dan a man dati, a man dati o, mensen even, a man dati o, a man dati, a man dati o bigin taki na tongo fu na kromanti, fu a konfo san e taki a tongo. Dan a man o sabi precies taki, ei, disi a wan kromanti, dan o taigi a famiri, famiri luku, disi a wan kromanti, dan o vertaal gi a famiri san a konfo e taki. Un verstaan? Ma te yu no sreka na yu a wan sidon, yu sidon a bangi. Te yu no sidon a bangi, yu no hanka na bangi, yu no poti na fasi na bangi, dan den sani dati yu no man du. Yu no man du. Daarom den sma san e prei obiaman anga obia-uma, brada nanga sisa, mi no sabi fa den man no e denki, no abi a frede dati a gevaar san den poti densrefi ini, den no sabi. Omdati a gevaar de so bigi, so bigi, taki yu kan malengri, yu kan dede. Un verstaan? Te yu no sidon a bangi. Toch mensen, te yu no sidon a bangi na a fasi. A no kon taki na te yu no sidon a bangi, te yu a no wan obiaman. Dan mi o gi wan esrempe. A no taki yu kan dede, ma a sma san kon e waka kon na yu kan dede tu, leti a yu fesi. Omdat san ede, wan yorka kon fu kiri a sma, dan a sma kai yu, yu san no sreka na fa, toch? Dan a kai yu, dan yorka now e drai a sma neki, ma yu, yu no abi wan profe san de fu wroko en, ofu yu no abi den bigi, den bakaman fu yu no tranga so, leki wan Dyebrigado. Dan mensen, Yu kan kiri a sma èn yu kan kiri yusrefi. Omdati te a yorka doro, a si taki yu a so man yu e du, dan a o sori taki mi e kiri a sma leti a yu fesi. Ma te yu sidon a bangi, dan a yorka dati a nyanyan yu e nyan en puru. Nyanyan yu e nyan en puru, na a profen fu yu e doro. Èn sonten sonten a no a profen wan, a dyaini kan kon teki en tyari gwe tu, kon kan kon nyan en tu. Ma te yu no abi den konfo disi, yu a wan preiprei obiaman of obia-uma, te yu no sidon a bangi, dan den sani disi, a gevaar fu den sani disi de so groot, dati yu leki libisama no sabi. Daarom mi e taigi den man disi, mi e taigi den libisama disi san e prei obia. Obiaman nanga obia-uma. Un mu denki bun san un e du. Te un e hori sma spotu, un e denki un e meki moni. Ma un mu aksi unsrefi, san un e du nanga moni, pe a moni e go? Un kon gudu te un e leg sma op? Un kon gudu? Un kon abi moni? Un kon abi sososo? Un mu hori rekening nanga sani, un mu denki bun. Daarom mensen, efu, mensen, mi e bari odi gi un alamala tapu Facebook, mi no man kari nen, ma mi e bari un odi dape, un alamala mensen, lespeki nanga grani, mi e si un dape tapu Facebook, ma den nen furu so dati dati, mi no man go en tapu san mi e du. Mensen, a dati mi o taki. A gevaar dati de zodanig gi den sma disi, taki den no sabi, den no sabi a gevaar. Daarom mensen, mi o taigi un disi, a tori san mi o taigi un disi, mi o taigi un arki bun. Efu wan obiaman of wan obia-uma taigi yu taki yu o tron wan obiaman of wan obia-uma, toch? No breiti esi-esi. Wan mi o taigi un wan sani tu. Na wroko disi, toch? Mi no e kari en wroko. Mi e kari en wan hobby. Den Amerika e taki hobby, toch? Wi e taki hobby. Wan sani san yu lobi tu. Ini yu ati, yu breiti fu du en. Yu kan trowe ala sani tapu a grontapu, soso du dati. Dati na mi. Dati na mi. Efu tide tamara, mi e law, efu tide tamara mi wini wan bigi moni, mensen, mi e freisi go a Sranan direct. Mi no e du neks moro, mi o prani wel, mi o du mi kweki, ala sani disi. Maar a sani disi na ala dei mi kan du. Omdat san ede, yu mus lobi en, a mopo uit yu ati. Efu a no e mopo uit yu ati, mensen, yu no man du a wroko disi. Yu no man du a wroko disi, yu o du en. Maar yu o du en wan fa. Yu o du en fu wan sani. Yu o du en fu kisi wan sani. Ma mi e du en fu no kisi. A sani san mi lobi, te mi e lobi yepi sama, na te mi poti a sama tapu a pasi san mi waka. Dan a sma e waka a pasi fu a nana tata, leki fa a nana tata poti en. Dan dati na mi tangi, a mi breiti, dan mi e breiti mi ati. Dati na san mi lobi fu du. Dati na mi. Maar te yu no lobi en, mensen, no meki sma poti yu a law pasi. Taki yu o tron wroko obiaman of wroko uma, no breiti. Te den man e taki a sani dati, dan a man dati sa taki a sani, a mus sreka yu. A mus sreka yu, a mus poti yu na a bangi. Èn wan sani un luku, un no go bai lawlaw sani. No meki a man taigi yu bai disi, bai dati. Nee, mensen. Omdat san ede, te yu o sidon a bangi, te den man o sreka yu, poti yu a bangi, toch? Ini den tijden dati te yu o bigin na sreka, toch? Yu no abi furu ini a bigin fanowdu, toch? No meki a man taigi taki yu mus bai a heri magazijn fu Parbo, of fu Johnnie Walker, of fu Bols of sani, fu tyari kon gi en. No meki a man law yu nanga sani. No meki a man law yu sani. Mensen, fu sreka, a no taki, mi no taki yu abi furu, yu no abi furu sani fanowdu. A no, mi o taigi wan sani. Den moro bigi sani, te yu o poti, te sama o poti yu a bangi, toch? Den sani san yu bai kande, a no kande yu bai. Na dringi. Ma no taki taki yu mus bai 10 batra Johnnie Walker, 10 baka Bols, 10 batra Ghost sroto, 10 batra san moro. Of kon poti en so, yu no bai, a no taki yu mus bai 10, 10, 10, 10, 10, 10 sani. A enigste sani san yu o bai furu, na switi sopi, redi anga weti, anga blaka biri, anga pemba. Yu sabi toch, mensen. Ma den man disi anga den uma disi e overdrijf, den leiman disi kon taki. A no, mensen, mi o taigi wan sani. A no soso den comedianen. Ma den obiaman srefi, den man e meke, den man e overdrijf. Anga sani san den man e meki den sma bai. Is een overdrijven, mensen. Op dat zijde, san tan abra, san a man no gebruik, ala man e teki. Te yu si a man o gi wan feri so, a man o gi wan feri so, nanga yu sopi, nanga yu dringi. Mensen, pardon, pardon. Anga yu dringi, a man o gi en prei. A man o prei. Anga yu moni, anga yu dringi, a man o prei. A man no bai niks. Daarom mensen, mi o taigi wan sani tide. Te wan obiaman gi wan leisi, of wan uma, toch? Meki zeker taki yu skrifi ala sani san yu gi a man. Èn te a man e wroko anga yu, meki skrifi ala sani san a man e teki, teki, teki. Te a wroko baka, te a man e wani ala yu sani baka san a man no gebruik. A man no mus taigi yu disi, dati, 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 taki a mus go poti en na, nee, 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 nee. No wan sani na, mensen, no meki den man anga den uma taigi taki den abi sani, den abi den sani, den o go poti en na presi. No, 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 taigi a man, yu abi en srefi fanowdu poti a yu eigi presi. Mensen, want yu e pai a man kba, dan a man no kan teki yu dringi te a wroko kba. Èn yu no frede fu taki, gi mi sani baka. San tan abra. Un no go prei bigi taki, ai, yu mag de, yu mag. No, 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 mensen. Is geld, heb je bai nanga moni. Èn yu pai a man kba. Teki yu sani tyari go a oso. Mensen, yu mus teki yu sani. Omdat zij den sani disi e pasa. Mensen, mi e lafu. Na wan ernstig sani, ma mi e lafu. Mi na wan man, mi lobi lafu. Winsi fa a de, mi lobi lafu. Omdat zij den ben lafu, omdat den man disi na gewoon oplichters. Mi e kari den na den nen. Oplichters, mi no e span na nana tata gi mi a mofo fu taki. Omdat mensen, den sani disi mus tapu san e psa. Yu no benadeel libisama. A no wan bun sani. A no wan bun. Den sma e wroko tra, son sma wroko 10 yari langa fu poti a moni fu go du den sani san den mus fu du gi den konfo. Fu poti den konfo na pasi. Dan yu e kon tide vandaag, den e teki a sma sani, den e go hori yu dansi anga sma sani. A no belachelijk. Huh? A no kan toch? Dit is, ja, mensen, dat was wat we dat hier. Maar in elk geval, mensen, un mus de vaarlijk voorzichtig. Te wan man gi wan leisi, mensen. Wan leisi langa go te na van Holland uit te na Sranan. Mensen, un alamala san de abra kondre, mi e bari un odi. Un alamala na Sranan, mi e bari un odi. Lespeki nanga grani. Alamala, ala sma san e arki, mi e bari un wan switi dei fu kon tide ini a program Akomfra. Wi e taki abra Sidon Obia san den sma meki a nen, ma a sani de sidon na bangi obia. Ya mensen, te yu waka go na obiaman mensen, un mus sabi taki te a man gi wan leisi langa fu dya fu go te na Halloween. Yu mus taigi a man pe luku no, a sani san yu e taki dyaso is onmogelijk. Yu sabi toch? Want yu no kan taigi mi yu o wasi mi anga 10 batra jenever. Yu sabi toch? Yu abi 10 batra jenever fanowdu fu wasi mi. Fu du san yu mus du. Yu no abi 20 disi fanowdu. Kokopemba, yu abi kande so furu fanowdu. Na a fasi, na a wroko san yu abi fu du. Ma yu no kan taigi sma, yu mus tyari siksi, yu mus tyari feifi dran, feifi dran furu tu, mensen. Te den man e taigi yu den sani, taigi a man taki no. San yu e du anga den feifi dran? Aksi a man san yu e du anga den feifi dran. Mensen, yu mus aksi den man san den man o du anga en. Wel mensen, mi o taigi unu, meeste leisi san mi o taki, un no teki san mi taki precies. Ma efu yu o du wan wroko toch, na a fasi a wroko san yu o du. A no trobi o bigi a wroko de, yu no abi 10, 10, 10, 10 sani fanowdu mensen. Winsi a wan profe yu, winsi a wan yorka san wan sma seni kon of wan bakru. Mensen, No, no. Efu a wan bakru, mensen. Mensen, yu no abi den sani dati fanowdu fu du a tori dati, den furu sani dati fanowdu. Un ferstan? Daarom yu o sabi precies te yu go na wan, a no precies yere, mensen, want leki fa mi taki, den man san sidon a bangi e du den sem nonsens disi tu. Ma te yu go na wan sma san sidon a bangi, san e taki luku, yu mus bai dri of fo tyari kon, omdat so, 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 want te a wroko bigin yu no wani mankeri noti. Un ferstan? Ma mi no o go taigi yu tyari siksi fu disi, feifi fu disi, bika iniwan sani san a man taigi san yu mus du fu a uma, yu mus aksi uitleg. Yu mus aksi uitleg. Wan dringi san no e kon ini na obia wroko, na Johnny Walker. Of whisky. Te den man taigi taki yu mus tyari Johnny Walker anga whisky kon, te a man taki no, mi no e tyari, san so san yu denki? No. So kon fu e dringi Johnny Walker of whisky. Hm? Te a man taki no, te a man prei, no, mi no bai den sani dati. Te a man taigi yu mus bai wan heri karton sigaret, te a man taki no, yu no du a stori dati toch. Efu a man taki ai, na a bakru san wroko. Nee, a bakru kan de wan sigara nomo, of wan sigaret, of wan drai tabaka. Te yu no sabi, dan yu o weti en niet. Ma tide mi e taigi un fa a tori de. Dan poti a kaka, poti a yesi. Dan mi taigi tra sma san un e yere tide. Omdat san ede, den obiaman disi anga den obia-uma mus tapu belaster èn teki sma moni, èn teki den sma dringi fu den eigi sani. Mensen, mensen, san mi e taki dyaso, mensen, mi e lafu, maar het is de waarheid. De waarheid mus taki altijd. Mi no priti pangi. Mi no priti pangi, mi no lala. Mi no e meki bigi. Ma na Tata e meki bigi gi mi. Na bribi san mi abi, na den wortu san e tyari kon ini mi mofo, a dati mi e tyari kon gi unu. Un ferstan? A so a de, mensen. Mensen, dati na a pisi fu te den man e taki sidon obia of konfo, ma yu no abi sidon konfo, yu no abi sidon obia. Yu abi sidon a bangi obia. Yu no abi sidon a bangi konfo. Te yu o taki abra, kon mi o poti en so tu. Kande son man e taki sidon konfo, ma mi e taki konfo san poti na a pasi, san de tapu a pasi kba, anga na a siboi fu en, san de kaba. Anga sidon obia, na wan obiaman of wan obia-uma san sreka na a fasi, san de gangan, san e taki iniwan tongo, na wan sidon obia. Mensen, dati na a difrentu fu sidon obia. Te den man e taki, te den man, a wortu san den man meki sidon, a no de, a no e bestaan. A meki. Un ferstan? Mensen, dati was a pisi fu dati. Dan mi o go over tapu bakru. Tyiman. Mensen, un alamala sabi taki tyiman, bakru, a busi, konfo. Wan bakru na wan konfo, na wan yeye. Yeye na wan nyanyan san den man meki. Ma wan bakru na wan konfo. Na wan konfo san de, san un mus si en leki ala den tra konfo. Ala den tra konfo si en a man dati. A man dati no abi no wan ogri nanga en. A no de nanga ogri. Te a de a busi, a no de nanga ogri. Te a de a pranasi, a no de nanga ogri. Bika iniwan pranasi, mensen, arki bun, iniwan pranasi abi wan bakru. Un ferstan? No meki no wan pranasi sama taigi yu taki mi pranasi na a bakru. Yu mus seni en pe yu mus seni en go, direct pe yu mus seni en, dan yu mus taki. Dan, oké, dan yu wani taigi mi dati a soso Apuku anga Kromanti de na pranasi dyaso. Dan fa yu o kon anga konfo? Efu leba de, efu yorka de, dan sanede bakru no de? Mensen, Iniwan pranasi abi bakru ade. Mensen. Te a bakru de ini a busi, a bakru de na en fasi. A be koni kaba, a be koni. A no a libisama e gi a bakru koni. A libisama e gi a bakru opdracht. I sabi toch? Na leki a de so, a no leki. Wan bakru san de a busi. Arki bun. Wan bakru san de a busi, a de ini kon poti en, wi o poti en so, mi o poti en so. A bakru san de a busi na en postu. Un mu arki bun san mi taki. A bakru san de a busi, san de na en postu. Den mi si en tu, da leki wan kromanti san de a busi na en posu. A no e bari tapu libisama, a no teki libisama bari. Te a nana tata seni en go. Da a e waka go. Ma a bakru, a busi e tan, a no e go na wan presi. A de so libi, den wan san de a pranasi, den mi libisma teki presi. Wan konfo san de a busi, te a teki presi na wan libisma, a teki. Na sem, te a bakru de, mopo den go teki a busi, o teki presi tapu wan sama, o teki presi. A hafu teki presi tapu wan sama. Un ferstan san disi bun san mi e taki. Wan bakru altijd a mu teki presi tapu wan sama. Bika sondro na teki presi tapu wan sama, a no man, a man wroko. Ma te a teki presi tapu wan sama, a moro krakti, a kan du moro furu. A kan du furu. A kan kon prei basi. A no a kan kon. A lobi kon prei basi. Mensen, un ferstan bun. Daarom, te a de a busi, mensen, a man disi, leki fa mi taki, a ben sabi na en fa. Te den sma go teki en, taki kon, Yu mus go du wan wroko gi mi. Ma fosi den go teki en, dan a fu meki mofu anga en. Den Nederlandse taki, ik ga een contract tekenen, wan contract yu o teken nanga a man disi. Na wan contract. Wan. A contract taki, a contract dati no e vervallen nooit. Nooit e verval. Èn a e verval, a e tan te go. Daarom te den man e taki, te wan famiri go teki wan bakru, a bakru dati e de ini a famiri fu te go, bika na contract. A mofo san den meki de. Èn a no e broko, no wan sma no man broko en. A no e broko noiti, yu no kan du noti anga en, a de. Yu no man trowe, yu no man du noti anga en, a de. Daarom yu e si, na a bakru disi de ini a bere, a sabi iniwan tori fu a bere, iniwan kibri kibri tori, iniwan tori fanafu a kon ini a famiri. A sabi ala sani. A e go diki diki, a e go ala, omdati na a bakru disi a e waka na ala sma, na a tobi fanafu tyinengre a e waka den, waka nanga den alamala, a e go meki kennis. A e go meki kennis, a e sori den alamala. Den aksi mi fa. San yu no man si anga ai, yu no man si. Na a sani dati a man e du, a man e meki kennis anga ala sma, a man sabi ala sani. Efu yu go furu a o sabi, o taigi, te a wani gi syen, o trowe en kon a doro fu gi syen. Daarom mensen, mi o taigi unu, efu yu wani kan go teki, yu mag, mi e gi a pramisi fu go teki en, mi e gi yu blesi fu go teki en, san yu go du anga en, no go du ogri anga en. No go du ogri anga en. Efu yu wani teki en fu kon a fesi, yu mag. A nana tata no poti wan bakru tapu a grontapu fu soso fu du ogri of soso sani disi. No. A no dati a konfo dati de fu du, a no dati nana poti en fu. Ma na libisma e gi en opdracht. Dan te a mopo a busi kon a eerste leisi, den eerste ten, a man breiti, a man e du a wroko so bam, bam, bam. Ma dan now, a man dati o luku tu bun tu, taki, o luku a lontu, o luku a famiri, o luku san so, o luku ala san san e psa. Dan sonten, sonten a kan kisi atibron. Tapu a sma, efu a sma go taigi en fu go du en ogri, go du ogri. Want a man kande no lobi a sani tu fu du ogri. Want a man e si tra konfo, den tra konfo e du disi dati, da a man o du en tu. Daarom yu e si son leisi, a no son leisi, altijd a man wani kon na fesi, wani kon koti luku. Sanede a wani du dati, omdat a e si den tra konfo e du en ini a bere. Want a e waka alamala. Da a wani du en tu. Da a no wani du na ogri. San kon taki a sani san a eerste sma go teki en fu du. Èn sonten sma e go teki konfo, konfo bakru. Fu du ala sortu sani, kon gudu, fu leri, fu tyari, you know, bun ini a famiri. Kon taki a mama of a papa go teki en. Èn mensen, un no mus denki a den sma fu bifo bifo go teki bakru. Anga den sma fu now no e go teki bakru. Mensen, yu sabi omeni sma e go teki bakru tide anga yorka? Omeni de san e go teki? Un o prakseri a den sma fosi wani du den sani disi. Nei. A sani disi de wan, de ba omen yari. Sma e du en te anga now ete. Fu wan lo sani den go teki bakru, den go teki yorka. Un no mus kosi sma. Taki yu abi bakru. No, un no mus kosi den. Fu san? San yu e kosi den? Yu abi apuku toch, yu abi kromanti toch. Yu abi luwangu toch. Yu abi kantasi toch. Ma san yu no e kosi a kantasi, san yu no e kosi a bakru? Mi bedoel, san yu no e kosi a apuku? Ma yu e go kosi a bakru. Mensen, te sma abi bakru, no go kosi den taki, ei, yu abi bakru, disi, dati. Mensen, wan sowtu anga yu mofo. Te yu e sori a fi en, luku a bigi doi pe a e sori yu. Luku en eigi bere, bifo yu taki abra tra sma bere. Èn fu abi bakru a no wan syen. Ma efu yu teki a bakru fu kiri libisama, dan yu abi wan bigi problema. A no wan bun sani. Ma efu yu abi bakru fu du san yu wani du, kon a fesi na libi ini a grontapu san yu denki yu o tron guduman, den tron disi, yu mag du en. Ma yu mus sabi a frantwortu fu en. A no de leki fa yu teki te wan konfo e bari yu tapu. A no de so. A no de so, mensen. A no de so leki fa wan para, kon mi taki para, fa wan pranasi bakru de. A no de so. Bika bakru fu a pranasi, contract no teken. Ma bakru san yu go teki a busi, san yu granmama of yu now go teki, yu e teken wan contract. Yu no e teken en, ma a mofo san yu e gi, bika mofo san yu e meki anga bakru, a wan leven lang leven, èn no e einde nooit contract. Daarom libisama, un mus sabi, no kosi no wan konfo, yu no abi a recht. Ya, na tata, na tata no e kosi den konfo, winsi ogri den e du sani so. A no e kosi den, a e strafu den, a e du san a musu du, ma a no e kosi den. Daarom yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, no kosi bakru. Want efu yu kosi bakru, dan yu kosi apuku, dan yu kosi kromanti tu. A so un mus du, a so un mus denki. Want a san a de. Want a bakru a wan konfo leki alamala. Maar a bakru abi wan tra sortu opdracht. Wan tra sortu opdracht fu du èn san a kan du. Èn fa libisma kan teki en. Iniwan sma kan go teki wan konfo na busi tu fu wroko of fu du iniwan sani. A sani dati de. Wi e kari den sweri, meki obia. Ma no wroko leki fa wan sidon, wan banyi, wan obia san sidon a banyi e wroko. No. Èn san na a obia e du? Èn fasi fasi reka. Daarom mensen, un no meki sma taigi un law abra bakru. Un no meki sma taigi un law. Un no meki sma taigi taki bakru disi, bakru dati, disi bakru, dati bakru, bakru disi, bakru ogri, bakru disi, bakru e kiri sma. A no a bakru, a bakru e go du a wroko, ma a no a bakru toch mensen. Un ferstan, a no a bakru wani du en, ma na a mofo anga san san den e gi en. Èn a bakru breiti o kon, want o teki presi tapu wan sma, un mus sabi presi, mi o taigi wan sani dya eerlijk. Te a bakru toch go du en san a mus go du toch. Èn so ferstan bun. Te a go du san a mus go du toch, waka miti un baka. Dan o teki presi tapu yu. O teki presi, efu a no teki presi ini yu, o teki presi ini wan pikin fu yu, wan granpikin. Want a o bari tapu wan fu den. A daarom a e du en, mensen. A daarom a bakru fu busi, a basu san den go teki a busi e du en. Want a abi wan skin, a de ala sei anga libidri sama. A no abi fu kibri, a de ala sei. Ma unu libisama san e go teki, un no sabi. Un prakseri mi e go teki a bakru fu du so, so, so. Dan te mi du, dan mi kaba. Ne mi sa, a bakru e waka kon baka na yu. Dan a bakru o kon. Dan o luku suma a wani. A no piki taki o du so. Nei, a man o luku san a kan du, a man o taki, ei, mi o go hanka dape na a sma dati. Dan a go hanka. Dan o bigin sori a sma tori. Dan o sori a sma fu du disi, du dati. Dan sonten, sonten sma e prakseri, ai, na wan konfo a bari na tapu. No, kon mi no taki so, a man na wan konfo. Dan mi o prakseri, ai, na wan apuku kande, wan kromanti disi a bari na tapu. Mensen, na tyiman teki presi. Te yu go a presi, yu e dansi, yu e dansi apuku, yu e dansi kromanti, yu o prakseri, den sma o prakseri, a apuku, a kromanti. Nee, deze kleine man, san yu mma of yu tante of yu oma of hoe dan, no, yu mma of yu mma, yu papa, yu granmma, yu granpapa go teki. Mi o taigi wan sani ya tu. Efu yu brada go teki wan bakru, no denki taki a bakru dati o fala yu lastig, no. Yu no abi niks te maken, kon taki tu brada de. Of tu, wan brada nanga wan sisa de, toch? Dan a brada go teki wan bakru. Yu leki a sisa, na frede yu a bakru dati. Wel, a bakru dati o suku kon proberi meki mati nanga yu, ma yu no meki mati nanga en. Yu no abi frede dati yu pikin o kon abi problema nanga a bakru dati. No. Na brada san go teki a bakru dati. Na en wawan anga den nakomelingen san e meki o abi problem. A no bigin dati kon poti problem, o abi sani fu du gi a bakru dati. O go, den musu fu tyari na contract go doro. Ma yu leki sisa, yu no mus dyugudyugu, yu no mus go klesi. Èn zodra yu si a sani dati wan waka kon miti yu, yu e gi en gwe. Bika yu no wani a sani dati kon na yu pikin, yu granpikin. Meki a brada fu yu sa go teki en, of yu sisa go teki en. Meki den diri nanga dati. Dan yu no mus frede, un no mus frede no wan sani, un no mus frede konfo, un no mus frede bakru, yorka, disi, dati, un no mus frede no wan konfo. Un no mus frede libisama tu. Un mus de wel voorzichtig nanga libisama. Ma un no mus frede libisama. Bika sanede yu a libisama, dan sanede yu o frede wan libisama? A san libisama, yu kan du en tu. Ma a fasi fa a libisama du en, kande yu no mus du en fa a libisama du en, dan yu no mus du en tu, yu no mus go du en. Pardon, mensen. Yu no mus go du en, yu no afrontu yusrefi, yu no afrontu a Tata. Daarom mensen, na bakru sani, a konfo disi, no kosi en. Winsi yu si tanta abi wan bakru, no taki ai mi tanta abi wan bakru, disi, dati, dati. Wan libisma, den mofo, libisma mofo. Mensen, wan libisma fo, mi o taigi wan sani. Daarom un de altijd voorzichtig. Son leisi mi mu hori misrefi tu te mi e taki sani. Maar un mus de altijd voorzichtig san un e taki nanga un mofo. Èn efu yu taki wan sani nanga yu mofo, a betre yu go teki krabasi go puru yu mofo baka. Go aksi pardon. Dati na moro bun sani. Omdat sanede, mensen, mi o gi unu a tori disi. Yu mofo kan wisi wan sma in 1 seconde, bam. Yu mofo kan kiri wan sma in 1 seconde. Fosi a wortu kmopo uit yu mofo, yu wisi a sma. Dan mi o taigi yu fa. Leki fa yu abi wan bakru, dan yu abi wan kiri bakru. Te mi taki yu abi wan kiri bakru, yu go teki a bakru fu kiri wan sma. Dan a bakru, dan a du a wroko, e waka kon miti yu baka, toch. Dan te yu abi trobi anga wan sma, dan yu denki falek of dati so, bababab, yu abi bakru, yu abi disi, yu denki falek, dan yu taki wan sani nanga yu mofo. Taki yu e winsi so sani anga sma. Na a bakru san sidon na yu. Te a yere dati, yu no abi fu taigi en taki a mus go du dati. Te a yere dati, a go teki en, e du, e go du ensrefi, want na dati a de fu du. Na switi fu en. Daarom yu san abi bakru, toch mensen, Yu mus sabi altijd san yu e taki nanga yu mofo. Te yu abi bakru, èn te yu sabi yu abi bakru. Yu mus sabi san e kmopo uit yu mofo. San yu e taki, de fala voorzichtig. Èn yu de voorzichtig tu, te yu e abi trobi nanga sma, yu wasi yu furu, wan son leisi te yu teki wan tiki naki sma dati, of yu de nanga feti nanga sma dati, yu mus sabi na a bakru fu yu o kon feti tu. Èn te wan bakru naki yu, na mama problem yu kan gi a sma. Èn un sabi tu taki te un de a presi e nyan e dringi anga tra sma, wasi yu nyan, wasi yu dringi. Bika a finga san a bakru kan sutu ini wan sma nyan, a kan kiri a sma, a kan vergiftig a sma. Wan finga. Want efu a sma san de a lontu san no lobi san e hati so gevaarlijk, a waka san du wan sani poti en anu ini a nyan fu yu of san so, yu kan abi mama problem. Daarom mensen, un voorzichtig anga den sani dati. Heel, heel voorzichtig. Omdat zij de Furu sma no sabi den makti san a konfo abi, èn san a bakru disi abi. A bakru tyari makti. A giftig. Na fasi fa libisma meki a bakru. Dan a bakru e poti ala en sabi kon na wan. Dan e du en. Ma no ala bakru de so, mensen. Yu abi, dan leki fa mi taki, yu abi bakru san sma teki fu kiri. Yu abi sma bakru san teki fu malengri sma. Yu abi bakru san sma teki fu meki a sma kon broko saka helemaal. Yu abi bakru san sma abi, san poti gi sma fu meki den broko den relasi. Yu abi bakru san e meki sma den pikin fu en no leri a skoro. Ala fasi bakru de, mensen, san libisma e meki. Te mi e taki meki, na contract san den teken nanga bakru, a wroko san den mus du. Toch? Want a bakru, a konfo disi, abi furu, furu sabi. A abi bun nanga ogri. Bika san a man disi e du. Mensen, son leisi den sma taki taki, O, dati na wan tra tori. Ma na begi ala so wan sani, ma o libi a sani dati even fu wan tra programa. A no taki mi no taigi unu, mi o taigi unu. Ma mi, ala san mi e taigi, mi no e worry, mi no e worry neks fu mi. San e kon na ede, mi o taki a tori dati. Ma mensen, a bakru tyari furu sabi, omdat zij de, Te a man e go a waka, toch? Te a man de ini a busi, te a e go a waka, want a man e libi ini a busi. Ala sani ini a busi, na a bakru disi sabi san. Ala wiwiri, ala sani a sabi, a kan meki ala sani. San a wani. Èn a kan go furu tu san a wani. Den aksi fa. Omdat a man di abi den sabi. Daarom wan bakru kan prei gi iniwan konfo. Iniwan sani a bakru disi kan prei. Wan bakru disi kan leri wan Engels tongo snel snel. Nederlands, a e taki en gevaarlijk, Engels, a e taki en gevaarlijk. Yu aksi taki fa. Omdat a abi furu sabi èn a e leri snel. A man kan de tide, tamara a man de wei. Kande tide a bari tapu Linda, tamara a bari tapu Santya san de na Holland, Linda de na Sranan. So a man e frei gwe. A man e prati ensrefi snel, vup, vup, vup. Den aksi taki fa a sabi. A sabi san a sabi. Mensen, tide mi ben abra a wortu san den man meki sidon konfo. A wortu dati un kan fergiti en na sidon bangi obia. Èn mi ben taki abra bakru, a bigin fu a bakru tori, fu a bakru de. Èn fa yu mus sabi taki yu no mag kosi no wan sma san a bakru, yu no abi a recht. Omdati seide yu mus luku yusrefi bifo yu taki abra wan trawan. Èn yu no sabi fa a sma, sanede a sma go teki a bakru. Dan yu no man kosi wan bakru, want a bakru a ná ogri sama, a ná ogri konfo, na libisama ogri. A ná trobi san psa. Yu mu luku a probleem, pasi don, na libisama. A so un mu luku a tori. Daarom mensen, tide be de a tori fu den tu sma disi. Èn mensen, efu u abi wan sani fu meki mi taki, na leki fa brada Philips sa aksi mi a tori disi abra a sidon konfo obia. Mi ben breiti a tyari kon gi mi. Èn mi e aksi unu tu anga ala lespeki fu a nana fu a tata taki un seni sani san u wani sabi, san u yere. Kon gi mi, dan mi kan behandel en. Efu mi man, efu mi sabi, efu a obia fu mi sabi, efu a nana tata gi mi a mofo fu taki abra, want altijd mi e go kruderi fosi mi tyari wan sani kon, go aksi fa a de. Dan efu a obia anga den tra konfo, den bakaman, tyari a tori taki ai, yu kan taki abra tori, dan mi o tyari en kon. Ma efu mi no sabi, mi o taigi openlijk mi no sabi, mi no o prei taki law. San mi no sabi, obia no sabi. Dan mi no taki en. En mensen, un tapu YouTube, un subscribe tapu mi channel, en tapu Facebook, un share a program anga den Facebook fans fu unu, en un mus taigi sama abra konfo. Wan son sma de, wan lo sma de san wani sabi furu abra konfo. Kande yu eigi mati, yu eigi brada, yu eigi sisa, yu eigi neef, yu eigi tante, yu eigi omu. Wan sabi, ma a benadering fu a tori, fu a konfo tori, son sma e si en. Dan yu no musu frede of si en fu taki. Efu a sma de si en, taki. Te yu e bari anga a sma, yu o sabi precies te a sma de interessant fu wan arki yu. Yu kan taigi sma luku, go tapu so wan website, go luku abra a man disi, go na YouTube, go na Facebook, go arki na a man disi. Dyonson a nen, of a uma. Dan a de ape o bigin opo. Un prati na wortu fu na tata. Un prati en. Un meki sma ai opo. Un poti, luku mi wan no man du en. Un sa de e arki mi. Wi alamala mus du en. Wi alamala mus du en. Fu meki sma sabi na konfo. Want furu sma no sabi a konfo. Furu sma, sani e psa, ma den dyesi poti en na wan sei. Ma te sama e waka tapu a pasi fu a na tata, dan a sma libi e tyentyen, heri sma, want kande na wan pikin watra a mus wasi trowe tapu, wan biri kande a mus trowe tapu a e wasi, dan ala problema fu en gwe. Mensen. Dan mensen, un tapu Facebook, un alamala san de ape, mi e bari wan bigi odi, tapu YouTube, Radio Gwe Konfo, mi e taki un grantangi, lespeki nanga sakafasi, di un teki a ten fu kon arki na tori fu san mi tyari kon tide. Blesi fu un alamala, grantangi, lobi, switi, un alamala, un mus de nanga unsrefi. Un mus de brada nanga sisa, èn un mus yepi unsrefi fu meki un alamala bondru kon na wan, èn poti un alamala tapu a pasi. Disi e taki dati, poti dati tapu a pasi, dati e tapu a pasi, a so a mus waka go, dan ala sani no go na fa, ma o go. Èn un abi bribi, èn un bribi ini unsrefi, èn lobi unsrefi, mensen. Mensen, mi e bari un ala wan switi odi, ini a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi e taki na Tata grantangi, èn mi e bari un alamala den konfo fu unu grani, lespeki, nanga sakafasi. Odi, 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 odi!